Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dunsanak sadonyo, khususnyo Uda Uni, masyarakat Minang di mana pun berada. Jan lupo tonton-tonton pulo Samuik Mado yang isinyo lawak Minang. Jan lupo di-subscribe. Terima kasih. Tampek kami lahia tumbuah gadang baraja preman, bolos sakolah ka Pasa Putiah di hari pakan, bali nasi podom gon raya makan basamo kawan, masuak kabun binatang lompek paga kami sabana preman. Pai main teledis basamo-samo ka SMEA Taruang, takumbok Satpol PP kanai buru sampai kanai karuang, main musik underground baraja nongkrong di Simpang Kangkuang. Tarimo kasih untuak kawan-kawan nan lah mandukuang. Deh, manyasa bana den kapatang tu bacakak samo kakak di kafe nyo. Kini ko rumpuik, ilalang, lurah kawan den. Beko panek den ambuian lurah ko lai. Baa ye? Gara-gara laki-laki ciek tu maraso basalah lah dulu. Sabananyo akak tu batua nyo, tapi aden yang salah jadinyo. Baa caro ye? Ko den turuik, kama akak tu den turuik ye? Cubo den cari akak tu lu, kalau seandai basobok akak tu den minta maaf lah. Masa yo gara-gara laki-laki tu aden lo nan jadi surang, padahal akak tu lah elok. Baru pulang Jepang den, nio bakawan samo den. Aden se yang kurang aja nyo. Gara laki-laki, aden nio bapisah. 78 tahun, ndak ado babatasi-batasian. Balai. Oh, sibuk jadi sutradara, jadi bintang film, jadi ini, jadi itulah. Ah, termasuk jadi jadian. Baju gaya lah batendauan, lah banyak tungau ya. Ih. Bang Jago. Di ma si Tessa tu kini yo? Kok mancari si Mirna, nyo di pancinyo surang. Pokoknyo aden harus manyuruah si Tessa tu mamaafkan si Mirna. Bia gabuang kito liak jadi bencong batigo. Kok aden ndak tega mancari si Mirna tu doh. Mungkin jauah si Tessa ko mah nak. Ndak talok den manuruik bajalan doh. Pacah pati den nyo. Untuang ado lah ojek lalu siko. Jadi ya. Numpang ka situ ciek, Diak. Apa? Numpang ka situ ciek, Diak. Awak babaja Honda lo. Eh, uliah lo. Bapapak siang ka deh. Iya lah. Beng dah. Bapak yo, Pak. Oke, kini ko nan jalai, aden minta maaf se lah kakak yang baduo tu, maraso salah bana den. Iyo den nan ketek di awal den minta maaf kakak tu. Kakak tu lah elok bana ka den. Manga den gara-gara laki-laki tu bacakak yo. Tapi kama lah kakak tu ka den cari yo. Kakak tu kan mainnyo di kampuang masuak kampuang. Susah den mancarinyo jadinyo. Iyo, Kak Tessa. Iyo, Kak. Kakak, maaf yo, adek yo, Kak. Iyolah, bialah adek cari kakak tu. Baa kaba si Dania, eh? Ndak ado yang manelpon den doh. Ndak ado ma-chat-chat ge doh. Model apo untuang surang je model atau lah laki barunyo. Aduah. Gata mano nye? Apo umpuik ko? Nah, lah barasian ko batungau banyak beko, berang amak beko. Bialah amak barasihan. Buliah telepon dulu. Si Zidania tu baa kaba ko lah, lai ndak baa-baanyo di jalan. Ui, apo tinggal lo baaja beko. Matilah. Beko lah ko disalasen dulu. Zidania. Saba kau beko den telepon kau yo. Tessa! Hah, itu Zidania. Deh, gata bana kau nyo cacabuik rumpuik kau di situ, dek tungau kau beko. Pucuak dicinto, di awak tibo. Kama kau salamo ko? Marilah, marilah. Deh, taragak bana den jo kau nyo. Eh, lah lamo bana den ndak basobok samo kau. Kangen lo den nak. Baru 24 jam 3,5 ringgik baru kan, ndak sobok kan. Weh, lah tagak kangen rindu sagalo macam, eh, den ka kau. Siko ka kironyo? Iyo, ka ma kau nak ilang je, ndak ado sasobok kau ni, sekarang kau ni ka ma kau di biawak kau tu, ndak ado sasobok lai doh. Tunggu kau sanan sabanta deh. Ah, si Dania! Di ma kau? Oi, si Dania! Eh, di ma kau siko, cek den. Aku tak kama-kama, ka ma lantiak-lantiak mau diitiak kau. Manga kau tadi di situ? Iyo, den ibo ka mak den dek kau. Beko latiah-latiah mambarasiahan palak tu, den tolong mambarasiahan. Alah, 78 tahun dek kau, baju den ni batungau dek kau sajak zaman penjajahan, aduh lah. Aduh, aduh, mambarasiah-barasiah. Eh, takajuik den. Ah, aduh. Takajuik kau? Iyo. Kan den takajuik lah. Satu, ih, jidan ado bepelukan, bepelukan, pelukan, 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 pelukan. Lain tu, model tu doh, gata mananye. Ih, kau minta baladu, eh. Apo kaba kau mancari aden kau ma nak? Aden tabaun dari angok kau nan bagitu indah tu, ah. Pasti kau mancari den, yo kan? Kangen kau samo den. Woi, nan camai tu kan. Itulah kau. Apo kaba kau? Jadi di kau. Oh, ado tadanga den mah. Aden lu sudah mangecek lai. Apo tu? Jadi di kau, ibo caliak si Mirna tu. Ibo ai. Ibo nyo surang nyo taraso ka tapancing rasonyo. Ih, nyo salah surang mangai nyo. Awak maafan je nyo baa. Ih, ndak segampang itu kah memaafkan model tu doh. Masa iyo lah dikecekan dek awak, alah elok awak ka inyo kan. Alah, dikecek inyo tu beko, masuak bom atom beko, masuak tungkai beko, masuak, masuak. Ancak bersatu jadi bencong batigo lah di kau. Ndak nio den doh. Baa kok ndak nio kau? Inyo jahek. Kan inyo yang maninggaan awak patang. Ibo mancaliak inyo baru pulang dari Jawa, dari Jepang dari kau. Inyo ndak nio den doh. Ndak nio kau doh. Ndak nio den doh. Itu inyo di situ kini surang ah. Awak turuik lah. Padialah inyo nuruik den, manga den nuruik inyo. Kan inyo yang salah. Maha aja kau. Awak sasama bencong ndak buliah kek tu doh. Ndak nio den doh. Padialah den mode-mode ko. Kama kau, kama kau, kama kau. Aden lu sudah mangecek lai. Bodoh bana kau jadi bencong. Aduh, kilau. Iya, kau lai. Lah bara hari kau nak gosok gigi? Habis siap makan bangkai. Bangkai mingkaruang tadinyo. Patuik lah, nyo. Pahit anak kau. Tu nio dimaafan inyo. Kalau menurut den sih gitu. Aden pikia-pikia lu deh. Malaki 58 tahun ko. Iyo. Soal talonsong bana inyo baragiah. Ado dikecekan dek awak. Kan niaik baelok kan. Oh, beko daripado inyo ditangkok palpol, ditangkok kantib beko, dek manggaduah-gaduah laki urang. Soal awak takana dek wakatu tu. Iyo. Takana dek waktu awak tempur ko mode-mode ko. Iyo. Pakai palantiang kan. Ih, atu pulo. Iyo. Lai tadanga dek ko dikaja dek apak tu kan. Apak tu nan mambahayo, mampasona, bangkak badan itu bangkak. Jadi inti kau apo ngecek kau kini ko? Tak tahu den doh. Tak tahu kau ngecek kau doh? Tak tahu. Manga kau ngecek sapanjang tu den? Sedih aden. Luntur badak den mandanga kau ngecek. Itu kau sedihnya aden. Ndak tahu den apo kini ngecek den. Ndak ado babunjang-bunjang mode ko legonyo. Wah. Ya kalau dimaafkan inyo, inyo je ndak mamaafkan dirinyo, dia sebagai waria. Ih, panyang den caliak kau jadi bencong. Ih, itu tu latihan den awih den dek ah. Iyo, aden iyo lo. Ari angek iyo lo gata-gata, gata bananyo. Gata bananyo dek kau dek kuah. Itu dek tungau kau tadi dia mancabik rumpuik tu mah. Panau, samaring tu. Dek awih. Iyo, cari tapi taduah tu. Dari subuah tadi lai. Adalah 30 tahun nak minum ah. Iyo, lamo bana kau ye. Ih, anguih baa awak kau masak ko? Iyo, iko ko namonyo durian goreang dek kau. Kalau durian goreang ko, dimasak samo kulik-kulik, sudah dimasak, campakan lai. Nah, mungkin lo kulik ko dimakan-makan dek kau doh. Anguih. Kau pangan tadi. Ado bagian stocking stand. Itu dah selesai. Jijik den, ih, jijik den. Model itu. Tu kau. Tangan den, tangan den aluih dek kau. Jadi urang tu harus pandai masak, seindak-indak masak aia. Ha, itu. Tu aden ndak pandai masak, baco balaki bisuak. Aku masak-masak aja perasaan kau. Iyo. Ndak nio balaki kalau ndak pandai masak tu. Manga kau balaki? Model-model ko, acak model-model ko, leh. Jadi macam-macam lagi. Maleh den. Akak! Oi, akak! Akak kato dek! Akak! Akak kato dek! Paja tu tibo kasudahan eh. Akak sudahnyo kamari. Iyo. Ih, basi. Bia badamai awak batigo dek kau. Kan inyo yang salah, manganyo tingga-tinggaan kau awak. Iyo, jelas. Kalau bersatu awak batigo kan rancak bantuak ari kau. Indak nio den urang-urang mode tu doh. Manganyo tadi malam mak alah dikecek ni elok-eloknyo ndak nio, malah nyo tinggaan awak kan kawan apo kayak gitu tu. Ibo nak bakawan di siko. Indak nio den doh. Mirna, kamarilah. Akak! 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 Minta maaf lah kau samo inyo tu, ah. Kami, kami, Kak. Maaf. Eh, Tessa. Kau si Mirna ni minta maaf tu, ah. Ndak nio den doh. Akak. Aku tadi malam kau tingga-tinggaan kami. Maafan adik. Danga di kau, indak sadoalah kawan tu nio makan kawan di kau doh. Ikau ingek, indak sadoalah kawan nio makan kawan doh. Mentang-mentang awak begini begitu, indak harus awak mamfitnah kawan mode tu doh. Kalau dikecekan kawan tu, yang elok. Ih, Mirna manyasa. Kau maafan je lah inyo. Kak. Akak. Eh, kau minta maaf lah, tagaklah kau. Maafan Mirna yo, Kak. Kak. Kau maafan je lah, ibo. Mirna minta maaf yo. Jam cakap lah ndak. Kalau dikecek yang elok tu harus picayo. Soalnyo untuk diri kau jo samo urang-urang sadonyo. Beko kanai kaja kau di ladiang beko. Pasti yo, Kak. Iyo. Kak. Kau maafan inyo. Kak, maafan Mirna yo. Iyo. Kak, Mirna maaf. Maafan. Bersatu awak batigo lah. Iyolah. Sanang bana tironyo bersatu ko. Iyo, bahagia kau. Iyo, bersatu jadi bencong lah kan. Apo kandak sado buliah. Ambiak lah, kan, ambiak. Tapi lah, dah, mau bawa tuang, dah. Kana rantiang si pului-pului, batang kana rantiang si pului-pului. Ah, lalah bujang barat, satinyo ombak kana makan. Deh, tempat tujuan itu, tempat tujuan itu, nih, manjajuan bana di baliak baju-baju tu, dah selesai alai tu. Masa ado nan ancak minta maaf ka baju-baju tu? Eh, kau indak minta maaf, ado baca tu, yo. Kau ado nak tulis kudu, deh. Akak! Oi, akak! Akak kato dek! Akak! Akak kato dek!